Para comunicarvos que nos queremos integrar na festa. Somos comerciantes. Non pode ser. Todos os gremios! ¡Vamos a polo xudeo maior! ¡Todos!